Jotono na hanyo haite shatini ani blog kata no rong no lam sogo ani FB friend rong no te joto ani mare kiching song no norok ani channel no je subscribe khlai kumgai subscribe khlai di comment khai di share khai di norok amte he khai comment no khai subscribe khai gang baram nong jakya te norok ano logiri support khai tong di phai di ang tin norok no ani busy rok ta mor tong jeng bore rok ni bo aborong no phuno gan ini ang gas tapar sitra mani suna hani tongo pada ang gas tapar pun hi kor hani pura orang mami sung kesa na pana moton ya hani toka hani bagai ang tini ke bono sempu na we ang bo suna hani tongo sempu rok bai wasa sunya sinu kejeng kelai tini le pura na le sini padi ko ini ko ang sempu na kai koi na ang tini sempu bai suya purta bukanai rok se sempu bai su ke ba keseng ke ba ang bo ko bai sunai ini ke susi nai han bagai phai tini sui na le yan sempu ri wi ang tui na wi obang sekali butalang malia an busai bo jen no kere orono bising mas susi nai khulong na ringyang ko sularni thepajak abang khulong na ringyang gi ang horon suna nayo sunai tini ka sida bahai ke sidra nai kirana shampoo head and shoulder jabo head and shoulder shampoo obang nawi moang phulo du bukhnayo ngai haipan tini ha gas no bosuri nai garana norok botrai khaini mano suwei keseng dang sabdang nai ne mano ang khai sui loi bang sai mangka ban bagang nawi sunan su bus tola bera mani ko table log bositra baka healing ma mo gas na hala ko khlai stang mai besero pas paye hilik bo iko tabule suka bla table log bositra ka kosom thang mai kya iko ta ka kising hatai sa ta hai hai sa kesengkah taka subai pai khages rok te ang di boni mu rok sungna hnuman suku tong tabo norong ai tong di mangso bai potol songnai ang tini phaji ang mangso heleb nai helebi jonggo ko wak bahan rok mangso rok omo hairong sin borok bisi favorite ni jago thogjak bayo bagai nyang bo sino mang susah balo khaba songa hento iko bono potol ang sibe ko tongo siriga ko nasta su helem kisa koram mong sang hi bisingo khaiti no sokro kirana kini ka sorogo hole pias kani renai pias kani renai asolo bisuri ang oro kani ni rusna janjani diucha di mosoguri packet pai jakse thung buicha maru suble bazaro thana sna maska ko bala pai nai khaba haini bagita sutiri kha amono wasibani mix khai box hasinai tamni gang thoksa lia ban bagita thoglu wei thok thung no riwei sapanai thok ba seria mangso wak bahan ba iko sakul dongo ang mono yagrok bai khlai mai tam kyang yagrok lum jago han bagang kathi bai ma khlai jau ang mosor ti khun tang mai an yagrok songoi dongo
botol no ria ko mangso no kaham ke sekang punuya koni butirok bini sakni mosorok habi sugoi ang botol no rinai tamu ke mangso sekang thogro hapkaisi botol likha tamni ke wak bahan rogo je sa tok bahan rogo phuno bono sekang thogrok habi songman pore se sobji rok riman hai deba tam ke sobji ke bini phabai no muni thang iko musmung kha kaham ke songai angaban kisa buti phurane reken songsenai Nurano comment khai sadi logiri tongdi bahai ingka sadi je sike pano share khai di subscribe khai di norok ati khai tong yang ke ang bo khasrang ya tei kaham kaham tubui dong tei ang tabu thaisuk sagrana kisa kolom khaba satung tung khaba songtutui songbaya koni no chawe akon tukusinu hingga hingke thaisuk uskang khagyada khagai toni riada honiro hingkai munung hunoi hosaro honiro hingkai pakanang jak munung hun cheda tabu munui siang cha sinai khugui tongo amo norok nai tongdi delimang no ang bai kwrwngwi kwsak wngkha thaisuk boiko rakhang kosok kispan kwrwi kwtui wngnai mo chagana kholoi sekang sao ang thaisuk kholoi no ang kispano waispan thaisuk thaisa chakhang ke kholoi masano nang chai kheo ang kholoi kusubui satke gobo tau khapai khe samurok tau khang dibor bong suka ini lebele hatu kusinai samurok pai kheba jotono chubawi ano tongdi jotono no hambai nai tongdi tei logi